Happy birthday, Lolo Muling. Sana magpakalakas ka pa. God bless you. Happy birthday, Lolo Muling. More birthday to come. Happy birthday, Lolo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I love you, Papa Lo. Papa Lo, happy birthday. More birthday to come. We love you. Happy birthday, Lolo. No matter how far I am, your love always reaches me. On your special day, I'm remembering all the moments we've shared, your gentle voice, your wise advice, and your warmth. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lo. Even though I'm far away, please know that I am thinking today and always. Your love, strength, and kindness continue to inspire me no matter the distance. I wish I could be there to celebrate with you, but I'm far away. I'm sending my love, warm hugs, and prayers across the miles. May you be blessed with good health, happiness, and more birthdays to come. Happy birthday, Lo! Hi, Lo. Happy birthday or happy yes birthday. I want you to know that I love you always and care for you. Even though dili kita magkita kay layo kay ta. Kabalo ko, nakabalo ka nga. Na feel nimo among pag-love or pag-care nimo. Yeah. Also, I want you to know that your patience, kindness, and generosity admire us every day or admire me every day. And lo, gimingaw na ko ni mo, lo. Unta, malipay kas imong birthday or ta mo na imong pinaka-favorite nga day. And wishing you a strong or a good health, strong health to wake up every day and also more birthday to come. And unta, makauli na ko para magkita na po tagbalik. Kung sa paguta to nagkita, gamay pa ko. Karon, nga na may future teacher. Char. Bitaw. Happy birthday, Lo. Bye-bye. Love you. I love you always. Napadi ayun nyo i-judge akong ilong, ha? Happy birthday, Papa Muling. Kunta, tagan pa kamo sin halaba na kinabuhi ngan harayo sa mga sakit. Enjoy your day. Happy birthday ulit. Ingat palagi. Happy birthday, Papa. Kunta, papayo nito nga musiki para makalakaw ka na. Salamat sa pagpaura mo kan Brian ngan Addison. Happy birthday, Otro. Love you. Love you, Mama Chucho. Batian si Papa Lu. Batian na, Brian. Batian na. Happy birthday. Ang lechon nakabuka ako na. Hello pa. Happy birthday. Punta. Damo pa na birthday umabot sa imo. Salamat ngayon sa pagmamahal ngan Pagsabot. Pagsuporta. pagsuporta sa amo maski may pamilya na ang kalagi hapon. I love you. Happy birthday. Pa, happy birthday. Hiling ko sa kay Papa God nga hatagan ka pa sintas na kinabuhi para pirmi ka na mo paupod. Nga salamat sa kanang kuan suporta, pagmahal sa amon. Maula ito. Hindi ko na pagparalabaon kay mahiribit naman kita sini. Again, happy birthday and love you always. From your daughter, Flor de Liza. Bye. Hello pa. Happy birthday. Kunta maghalaba pa ang imo birthday, damo pa na birthday mo an magkaururupod kita.
Salamat sa nimo paghigugma, pagsuporta miskin ako suruhayon, ada ka paghihapon. Ngan kunta maimod mo pa ang apo mo sa ako. Sana all. Maula, salamat. I love you. Hello, Papa. Happy birthday po. Dara ko na pasalamat sa Ginoo po na bisan po kamo, Papa. May edad na kamo ni Mama. Mabaskogla po kamo gihapon. Dara ko na pasalamat sa Diyos na patuloy po kita ginagabayan. Naway dara mo pa po na birthday. Tuigan mag-abot po sa aton. Naway maging malakas la kita palagi ngan an ako la pagaling ka po, Papa, ngan relay to God po. Ngan naway maghangad po kita sin katotohanan ngan wara man po ako maibulig sa iyo, pero an ako la bisan ako wara maibulig sa iyo. Mahal ko po kamo ni Mama. Yun lang po. Happy birthday, Papa. Kung tatagan pa kamo ni Mama sa damo nga birthday, ngayon maupay pero may nalawas. Salamat sa pagbantay sa amo bata. Happy birthday.